Tơdah ta thâo pơmĭn, thâo gŭt, ta thâo tơlơi ră ruai. Wơ̆t ta pơsah, wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta mă bruă pơsah. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta mă bruă pơwên. Ƀing ayŏng adơi ta mă bruă pơtĭng. Anŭn yơh ta ngă sa pran jua. Yua hơget ƀing ta, pă anai, dŏ mơ̆ng Yuan, Yuan čem kơ ƀing ta, hmâo prăk, hmâo mah, hmâo wang, hmâo se. Tơdah ta djai lĕ kơ ta dơ̆ng. Yuan hiư̆m pă lĕ, Yuan čem mơ̆n ană anai tuh ană čô čĕ ta. Mơ̆ hmâo ôh, ayŏng adơi. Anŭn kâo ră ruai. Anŭn yơh kơ luč kơ ta Yuan plư. Lŏn kơ ta Yuan plư. Ƀing kơ ta. Tơdah ta thâo pơmĭn đĭ. Wơ̆t ta mă bruă pơsah. Wơ̆t ta mă bruă pơwên. Wơ̆t ta mă bruă pơtĭng. Ta ƀuh Yuan tŭ juă ngă sat. Ană plơi pla ta kua bĕ, kamera.